¿Cómo está la UF? En RIMS, Ah, mirá qué bueno. Instituto de... Mi hermano es profesor de educación física. Mirá qué bien. Y lo hizo el curso de técnico. ¿Sí? Qué bueno. A mí me encanta todo lo que es deporte, soy fanático. Que dirigís a un cuadrito. Sí, ahí va, ahí va. Sí. No, y me dedico mucho a lo que es deporte, me encanta. Me cuido mucho. Ahí está, loco. Ojo con esto, loco. Vos, tira lindo, ¿eh? Tiene bastante fuerza. Tira, ¿qué le parió? ¿Por quién se cruzó allá? Oh, qué lindo cuando se va de costado. ¿No lo viste? No, no.